Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman? Kami doakan untuk yang menonton dan subscribe setia Rasa Kabar selalu diberikan kesehatan dan kelancaran rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya Robbal 'Alamin. Kali ini kami akan memberikan informasi terkait cara menghilangkan batuk berdahak. Nah, teman-teman cukup menyediakan garam dapur, tentunya yang berzodium ya, dan segelas air hangat. Di sini kami menggunakan air hangat. Nah, ambil garam sebanyak setengah sendok makan, lalu campurkan ke dalam air hangat. Aduk sampai garamnya melarut ke dalam air. Batuk berdahak tentunya sangat mengganggu aktivitas teman-teman. Dada terasa sesak, tenggorokan terasa gatal. Batuk berdahak dengan lendir yang banyak bisa mengganggu saluran pernapasan. Cara mengkonsumsinya dengan cara berkumur dengan air garam ini. Pastikan saat berkumur kepala Anda menengadah ke belakang agar air ini mencapai bagian dalam mulut. Setelah beberapa detik, buang air sisa air garam ini. Untuk hasil yang maksimal, lakukan beberapa kali dalam sehari. Nah, perhatian, cara ini tidak diperuntukkan untuk anak-anak yang masih kecil, karena anak-anak belum tentu tahu cara berkumur dengan benar. Jika terminum, maka asupan natrium anak bisa berlebih dan bakteri dalam larutan bisa terminum. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.